Uummannap sulluani qaleralinniarneq ukiup sinneranut unitsinneqarpoq. Qaleralinniarnerullu unitsinneqarnerani ilaqutariippassuit eqqorneqarput. Sulisut 50 tungaanut ikassusillit tassa angerlartiinnartariaqarsimavagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. London Miningip killiffia nuannerpallaaranilu akilersuinermik unitsitsisoqarsimanera neriunarpallaanngilaq, Grønlandsbankenip pisortaa Martin Quistgaard isumaqarpoq. Killiffik nuannerpallaanngilaq. Det er jo en kedelig udvikling, vi har set her. London Mining isukasiani saviminissamik piiaanissamik pilersaaruteqaraluartoq akilersuinerminik unitsitsillunilu suliffeqarfiup kukkunersiuisartunit aqunneqalerpoq. Det er fint, jeg har lige pressemeddelelsen til i morgen. Tamannalu London Miningimut nunatsinnullu pitsaasuunngilaq. Den ser jo sort ud, når man er i betalingsstandsning. Akilersuinermik unitsisoqartillugu anneriarfeerunnartuusisarput. Iluatseqqissinnaassanersulli matumani takoqqaalaariartigu. Iluatsinneqarsinnaanngippalli nunatsinni suliniutaat allanut tunisinnaaneraat utaqqiinnartariaqassavarput. Suliniutaareersullu tunineqarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaasoq Martin Quistgaard oqarpoq. Det er nok mest sandsynligt, at de vil forsøge at afhænde projektet. Maani suliniuteriigartik tunissagaat ilimanarnerpaavoq. Taamaattoqassappallu aningaasaliisinnaasut arlaata pisiarisinnaassajunnarsivaat suliniullu ingerlateqqillugu. Piffissarli qaninnerusoq sivisunerulaartorlu isigissagaanni taava saviminissamik piiaaviliorniarnermik suliniutip aallartinneqarnissaa ilimagivallaanngilara. Nunattalu aatsitassarsiorfissatut pilerinarsarnissaa suli pitsaanerusariaqartoq aningaaseriviup pisortaa naqissusiivoq. Og det viser selvfølgelig også, at Grønland har brug for, at man er Aamma Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiorumasunut neqeroorutaasinnaasut pitsanngorsaavigineqarnissaanut pisoq una takussutissaannaavoq. Taamaaliortoqanngippammi aatsitassarsiornerit iluamik aallartisarneqarsinnaanngillat. Pisorlu una tamatuminnga uppernarsaataarpasilluni. Uummannap sulluani qaleralinniarneq ukiup sinneranut unitsinneqarpoq. Taamaattoqarneratalu kingunerisaanik ilaqutariippassuit toqqaannartumik eqqugaapput. Uummannami inuussutissarsiutit pingaarnersaat tassalu qaleralinniarneq ukiup sinneranut unitsinneqarpoq. Kuutatigut pisassaqaraluarluta amerlanerpaasugut ukiup naanissaata tungaanut aalisaqqusaajunnaarpugut peqqutigalugu ukioq manna kuutanik pisassat Uummannap sulluani tamakkerneqarsimammata. Qaleralinniarnerup unitsinneqarnerata kingunerisaanik Uummannami Royal Greenlandip suliffissuani sulisut suliassaarupput. Sulisut 50 tungaanut ikassusillit tassa angerlartiinnartariaqarsimavagut. Ukiullu sinneranut Uummannarmiut aningaasarsiornerat qaleralinnianit ernumassutigineqarpoq. Angallateqarluni pingaartumik nalituumik qaammammullu akilersuggaqarluni ernumaamornalaanngitsuugalu taamannak kuutalersuineq uagut oqartarnittut eqqugatigisoq eqqunneqarsimammat. Akiligassat pillugit ernumanerup saniatigut Uummannami suliffissuup ukiup sinneranut pilersaarutai qatangiinnarput. Ukiup sinneranut pilersaarutigut eqorput. Taavalu aamma taakkua angallatit anginerit pilersuisartut uagutsinnut. Aamma taakkua pilersuisinnaajunnaarnerat aamma kinguneqarpoq equsoornermi. Uummannap sulluani qaleralinniat suli qaleralittassaqaraluarlutik ukiup sinneranut qaleralinniarsinnaajunnaarsittaapput. Qaleralittassiissutillu ukioq mannamoortut tamakkerneqajaarsimaneri nassuiaatissaqartinneqarpoq. Uummannap sulluarmiut suli qaleralittassaqaraluarlutik aalisarfimminni, tassa aqutsiveqarfik Uummannami, pisassiissutit nunguppaat. Angallatit kuutallit aamma tassani ilanngutsit eqqorneqarput, 6 meteri sinnerlugu angisuusillit ukioq manna tassagu aalisarnerat tamaanga killeqarpoq. Uummannap sulluani nunaqarfiit pingasut, tassalu Ikerasak, Saattut kiisalu Ukkuissarmiut, ilanngullutik ukiup sinneranut qaleralinniaqqusaajunnaarput. Uani Uummannap pisassaqarfiani ukiumi pisassiissut Naalakkersuisut aalajangersartagaat. Taanna nungunneqarpoq. Tassa imaakkami soorlu Ilulissaninngaanneersut aalisartut Uummannami aalisarsimapput. Tassanilu pisaat Uummannami ilanngaatigineqarluni. Tassa Periodit taamaakkamik taamaammat taamatut pisoqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarneq pillugu Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat aggustimi atuutilersoq malillugu Uummannap sulluata ilaani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaavoq. Uku pisassiissutip iluani aalisarneqartut taakku naatsorsorsinnaavagut, aamma ilanngaatigisussaavagut. Kisianni uani avataaniit naatsorsorsinnaagaluarlugu ilanngaatigisinnaanngilagut. Killigititarli ukiup taamaalinerani Uummannarmiunut atorsinnaanngilaq. Uummannap sulluat kangerlukkaajugami takanani kangerluit anoraasat katerinnerani mallit uagutsinnut naleqqutit imaluunniit uagutsinnut akiaruminaattut piulersarput taamaalillunilu angallatinut aakajaajugaluarluniluunniit takanna ukiakkut aalisarfigineqarneq ajorluni. Taamaammat taanna uagutsinni annertunerusumik isumaqanngilaq. Uummannap sulluani qaleralinniarneq eqqarsaatigalugu pissutsit erloqinaraluaqisut Inatsisartunut qinersisoqareertinnagu immikkut iliuuseqartoqarsinnaanngilaq. Maannakkut tassa politikkikkut pissutsit imaalerput, qinersisoqarnissaanut soraarutiqartoqarnikuuvoq. Naalakkersuisullu tassani aamma aalajangiisinnaanerat killilerneqarnikuulluni. Tassa imaappoq maannakkut immikkut pisassiisoqarsinnaanngilaq. Tassa taamaappoq. Dronning Ingridip napparsimmavissua nappaammut Ebolamut upalungaarsimavoq. Taamaasilluni Ebolamik napparsimasoqalissagaluarpat ikiuigasuarnissaminut piareersimalluni. Kalaallit Nunaanni nakorsaanerup Flemming Kleistensip erseqqissaatigaa nunatta Ebolamik eqqugaanissaa ilimananngitsoq. Taamaakkaluartoq Dronning Ingridip napparsimmavissua pisoqariataarsinnaaneranut piareersimasoq oqaatigaa. Ebolamik napparsimasoqalissagaluarpat piumasaqaatinut naapertuuttunik ineeqqamik peqarpugut, nunatta nakorsaanera Flemming Kleistens oqarpoq. Nunatsinni illoqarfiit arlaannut juullisioriassamaartut angerlamulli aqqutissaqanngitsut nuannersumik tusarlerneqarput. Kiffartuussinissamimmi isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Taamaasilluni juulliliakaasussat isumannaatsumik angerlarsinnaanngorput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut piffissami kingullermi oqallisaaqisoq maanna inissinneqarallartoq Air Greenlandip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Inatsisartunut ilaasortassatsinnik qinersingajalerpugut. Kujataanilu qineqqusaarnissani Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliariniagaq qineqqusaarutaalluassasoq paasinarsereerpoq. Qinigassanngortittut Qaqortumeersut partii apeqqutaatinnagu tamarmik mittarfittaarusupput. Arlaannut uneqarsimagami. Siumut tunulioqataralugu aatsaat qinigassanngortittoq Pitsi Høegh mittarfittaarusuppoq. Soorunami Qaqortumi mittarfittaartariaqarpugut. IA tunuliaqutaralugu kingullermik sassartoq qineqqusaaqittorlu Kili Berthelsen aamma mittarfittaarusuppoq. Angallannik periarfissat pisariaqaqqimmata aamma Qaqortoq ilinniartoqarfimmat, ilinniartoqarfiit aningaasartuuteqartaqimmat angalanermut. Nunatsinni nipeqarnerusariaqalermata. 20-nik ukiulik Campus Kujallermi ilinniartoq Bentiaraq Ottosen Atassut tunuliaqutaralugu qinigassanngortippoq. Pingaartutut isigivara Qaqortumi mittarfittaarteqarnissaa. Turistilerisullu ilinniartitsisugut. Qinigassanngortittulli tunngavilersuutaat tamarmik assigiinngillat. Sooq Qaqortoq siuariartissanngila? Kujataani illoqarfiit annersaat taavalu ilaa inuit maannakkut aallakartut amerlanermik, qimagussortut amerlanermik. Tassa taamaakkami nukipput tamaviisa atorlugit anguniartariaqarparput Qaqortumi mittarfittaarnissaq. Nunat avataaninngaanniit angalasarnerit, Kangerlussuakkooqaarlutik ingerlasarnerat, soorunami aamma Kujataarmiunut akisoorujussuuvoq. Taavalu Narsarsualiaannarneq aamma akisoorujussuulluni. Nunatta sinnerani qineqqusaartut allat Qaqortumi mittarfiliorniarneq akerleralugu aamma tutsiutillattaalereerput. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen ippassaq Radioavisimut oqarpoq 400 millioner koruunit Kujataani suliffissaaleqinermut atorneqartariaqaraluartut. Mittarfiliortoqarpalli siunissamut aningaasaliinerusoq qinigassanngortittut Kujataamiut qulequtiginngilaat. Inuit atigarliuttai aallaaveqarpoq aningaasaateqannginnatta. Taava suliffeqarfeqalerpat Kujataa aatsitassarsiorneq mittarfeqarnermut aamma imminut attuumassuteqarluinnarami. Tamakku ammakaasorutsigit inuit pilluaatsuunerat anisitaasarnerat tamakku millissapput. Nunatta angallannermut tapiissutit ukiumut 20 millionit tungaanut Qaqortumut helikoptereqanik angallassanermut akitseriartuinnartissamut atortuaannarsinnaanngimmagit. Maani mittarfeqalerpat taakkua allanut atorneqarsinnaanngusaqaat. Tassa siunissaq aamma sillimaffigalugu aningaasartuutaajuaannartut, ukiut tamaasa aningaasartuutaajuaannartut qaangertariaqarparput. Naalakkersuisut tunuaqqammersup ukiup tulliani Qaqortumi mittarfiliornissamut 374 million koruuninik aningaasaliinissamut Inatsisartut ukiap tullianut aningaasanut inatsisissaanut siunnersuuteqaraluarput. Tunumiut naammagiliipput. Tunu Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarluni nammineq immikkut kommuniulernissaa anguniarlugu Tasiilami atsiornernit katersisoqaleruttorpoq. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarmatali Tunumi kommunimiit kiffartuunneqarneq ajorseriarsimasoq Tunumi innuttaasut arlallit naliliipput. Naalakkersuisullu ivertinneqarsimalerpata atsiortitsinerit tunniunneqassapput. Passamut 316 atsiortissimamakka. Nunarput isorartoritsigisoq sermersuaq siullermik aqunneqarneq ungasikkallaarami. Tunuli nammineq immikkut kommuninngornissaa Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip aqqutissaasorinngilaat. Avissaartuunneq massakkut piffissaanngilaq. Uanga illersorpara kommunerujussuup isumaa ikioqatigiinneq, tapersersoqatigiinneq ataatsimoorneq. Tassa atorfissaqartitarput ukiuni makkunani aamma. Ammassalik Kommuni atorallarmat kommunimik kiffartuunneqarneq pitsaanerusimasoq atsiortitsinernik katersisup maluginiarpaa. Kommunimik sullinneqarnerput arriitsisutut ilaat oqaatiginiartarpaat tamakku vannut kaammattuisut. Kommunerujussuit pilersinneqarneranni unammillernartoqarsimasoq borgmesterip nassuerutigaa. Ilungersortorujussuuvugut innuttaasut kikkulluunniit inatsisitigut pisinnaatitaaffiinik eqquutsitsinissatsinnut. Aap, taamatut oqareerlunga, soorunami nassuerutigissavarput suna tamarmi unnuaanerinnarmik aaqqinneqarnikuunngilaq. Aamma kommunerujussuanngoratta innuttaasut sumiikkaluartulluunniit malugivaat. Egon Poulsenip assersuutigalugu oqaatigaa kommunerujussuanngornermi sanaartornerit ikilisimasut. Taavalu maani sanaartorneq univissunngikkaluarluni kisianni sanaartukkat ikilinikuupput. Tamannili borgmesterip illuatungilerpaa. Inuttussutsimut sanilliullugu Tasiilap illoqarfianut amerlanerpaarpaanik aningaasaliisarsimavugut. Inissialiornernut aamma massakkut meeqqeriviliorpugut ilaallu ilanngullugimut. Kommunerujussuilli pilersinneqarnerini Tunumi tamat oqartussaaqataanerat innarlerneqarsimasoq Egon Poulsen isumaqarpoq. Taamaammallu Tunumi nammineq immikkut kommuneqalerpat pitsaanerpaassasoq naliliivoq. Eqqunikkani suleqateqarsinnaaneq qaninnerulissaaq. Najukkami ataatsimiititaliat pilersinneqartussat borgmesterip aqqutissaasorai. Najukkami ataatsimiititat pilersinniarlugit sulineq ingerlapparput suli oqartussaaqataaneq siammaqqikkusukkatsigu, taanna peqqinnarnerpaajummat. Atsiornernillu katersisoq uniinnarumanani ulapissamaaqaaq. Suli atsiornernik katersiniarpunga illumi illumut kasuttoqattaarlunga. Taavalu Ittoqqortoormiuni suleqatissarsiorpunga, Nuummi suleqatissarsiorpunga atsiornernik katersisussanik. Taavalu isiginnaagassiamut saaginnariarta. Inuunermi peqqarniitsut pisartut pillugit ersertitsiniutaallunilu qujasaarusiaq taaguuteqartoq Tigeri isiginnaartitsissutigineqaleruttorpoq. Sakkutooq nissumivut aallaaneqartoq Qaasuummi tigerit akornanni najugaqalerpoq. Tigerimit nerisassaqartinneqalerpoq. Tigersuaq iserpoq uumasorsuarmik immiarluni. Uanga ila unannguaq immaqa niaqulaalersimavugut nallinnaq. Sakkutooq tigerimit ikiorneqartoq isiginnaagassiaavoq qujasaarusiaasoq isiginnaagassiami isiginnaartitsisartup Miki Fencker Thomsenip inuttaaffii assigiinngitsut 15-iupput. Taama oqartussaaqataanerat aammalu qullersaqarneq taavalu nunani allani aamma soorlu sakkutooqarnermut tunngasuni aamma eqqartuillat tassami. Una sakkutuujuvoq angut oqaluttuartoq. Inuttullu sorsuuteqarneq inuiaqatigiinnilu atukkat ilungersunartut pillugit isiginnaagassiami ersersinniarneqarput. Niaqquatigut toqqeqqinnaarlugu. Silaangajaajuttukassaallugu taanna quttorarsuaq tigullugu. Qaarusuup qinnguata tungaanut aallarpoq. Anaanarsuata takusoorpara. Aja, sinaasiit ilaqutariiqqattut. Isiginnaagassiami pisut qaarusuummi tigerit akornanni ilaatigut pisimasuugaluartut pissutsit inuunermi nalinginnaasumi nalaaneqartarput, soorlu politikkikkut pisut illarnartunngortikkaanni. Aamma unnuaannarsuarmi tarfisalerput. Anaanaalluanni. Tigeri Kinami qanga pisimasuutinneqaraluartoq oqariartuutitaqarpoq. Tigeren repræsenterer altså mod. Tigeri sorsuuteqartutut takutinneqarpoq. Sapiitsuuvoq pissaanermullu akerliulluni. Tapersersorteqanngilaq oqarsinnaassuseqarluni. Taavalu isumaqatigiissitsineq ajorpoq. Ilerasuuteqartuunngilaq taamaattuuninilu ajugaasutigisarpaa. Oqaatigigaluarpara isiginnaagassiaq isiginnaartitsissutigineqaleruttortoq. Kisiannili isiginnaagassiaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiani arfininngorpat takutinneqaqqaassaaq. Tassalu tamakkuupput Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.